Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 3 tarík Agost 2025. Robibaror hóbole estekbal gorá zar onorá biyaggúnore. Foila cúru sai aijjar Arkan Tribune hóboror surhí. Myanmar Military Councilor elan, Arkan State ot mazé Mog bagi ókkole town ókkol kobza goijjé dé iínot mazé operation solaibar. Indiyar fous ókkole 10 zon Rohingya bola zuri Geldahaliya far gorá diyé Bangladecót. Bangladecór abaháwa dhaáiyor elan, Kosbazar edde Sitang elakat mazé tuán uggúa óibo buli hoói. Hóboror tofsil. Myanmar Military Councilor torfóttun uggúa kanun fas goijjé dé íbat mazé endila, ziín naki Arkan Stateor bútore asé dé 17wán town ókkolot mazé, ziín naki Mog hátiyar dóijje dé dhaái ókkolor kobzat mazé asé dé zaga iínoré Military Councilor torfóttun wafes loibolla buli háwayi hámla ar ground operation solai zaibo buli hoóiyoré toiyari loi zadde yíano Military Councilor torfóttun elan goijjé. Éçe bútore Mondu, Butidong ar Ratidongó asé dé yíanoreyó zana giyé. Mondu, Butidong ar Ratidongot asé dé Rohingya ókkoloré Mog hátiyar dóijje dé dhaái AA ókkole endila Arkan Stateot mazé larái ókkol aró becá-becí ói aibó buli hoói dónki uddúa zulúm ottisar gorédde yíanor zoriya Rohingya ókkol Arkan Stateottún neeli Bangladecót sáhara loibolla buli Rohingya ókkol aiyédde yíanoreyó zana giyé. Aró endila Bormar bútore Military Councilor hélaf larái goríbolla hátiyar dóijje dé oinno oinno dhaái ókkolor kobzat asé dé zaga iínot mazeyó zobordos larái gorí zaibo buli hoói Military Councilor torfóttun hoiyé dé mozin zana giyé. Indiyar hókumotor military ókkolor torfóttun aró 10 zon Rohingya Bangladecór Silet elakat mazé wafes bola zuri far gorá diyé dé yíanoré Indiyar torfóttun hóraf hórkot gorí aiyér buli hoói Bangladecór hókumotor torfóttun húciyari goijjé dé é hórkot mozin ageyó Indiyattún Bangladecót mazé 108-9 zon manúic far gorá diyé dé éçe bútore 50 zon Rohingya taráre Dilli UNHCRor ofísottún rijisthár goijjé dé endila Rohingya cámil accíl dé yíanoreyó zana giyé. Indiyar torfóttun Rohingya ókkoloré hálot doriyat endila Bangladecót mazé duñrai dedde éi mamala yíanoré tazarot gorér buli hoói Bangladece hoiyé. Indiyaye Bangladecítta ókkoloré sóiyi endila kanuni rasta bái dibolla buli Bangladecór torfóttun hoiyé. Indiyar military ókkole Me mácottún lota cúru gorí 109 zon foijjonto Bangladecót mazé manúic far gorá diyé buli hoói Bangladecór foren ministaror torfóttun hoiyé. Yían óiye dé Bangladec US riport. Bangladecót mazé din bodin becá-becí zór diya edde yíanor fúañtiyoré endila Geldahaliya cónibar din abaháwa ofísaror zimmadar Abul Kalamor torfóttun decítta manúic ókkoloré hoiyé dé ehónor thaimot mazé Bangladecór elaka Nuaháli, Kumila, Sitang endila Kosbazar elakat becá-becí hóraf gorí zóredde boiyar endila tháçal óit fare dé yíanolla éi elakat asé dé manúic ziín doriyar hañsat edde faáror sáidot endila manúic ókkoloré húciyari takíbolla buli íbar torfóttun dorhás goijjé dé yíanor fúañtiyoré endila Dháka edde Dhákar ata asé elakat mazeyó becá-becí endila zór boiyar edde tháçal óibar alamot asé buli hoiyéreyó íbar torfóttun hoiyé dé mozin zana giyé. Yían óiye dé Bangladec abaháwa dhaáiyor riport. Aijjar hóbor eddúr, hóbor soóiya ar fúnoiya, laik, komen, ciyar goróiya onorá biyaggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.